Ecche ei siji Probarana Purnimar uddesye ayojito Buddho pujobot tubo oye sroddhaban sroddhaboti dayok dayika upasok upasika brindo. Toma sidu mui di ekkan hoda batta hobar akkedi bego age Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor uddije noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge tar dirgho 45 bojor song deomaner hitosuk mongolotte je dhormogan biledi jeyegoi, sei dhormoganor uddesseyo noto sire bondona gurinei guri otit, bortoman, bobissot songhor uddisse noto sire bondona gurinei. Ecche iyot hai durottun jidukkun nahi sroddhaban sroddhaboti tubo oyogi, toma sidu mor jonmo jonmantore tubeye danomoy, silomoy, bhabanamoy punyogani bitoron gurinei guri mui di ekkan hoda batta hobala argani gorongor. Ei holi gorong gorong gore ekka ekka. Mike-o ekka ekka holi gorong gorong gore parangotte. Ecche olode Probarana Purnima, jedor Probarana muloto ortoboi bujoide olode noi, ei purisuddhi din, ecche dinno ai. Jemen tomar ekkan hoda hong mui, amar manuchunor ekkan durbolota ekkan agede olode, amare judi manje duj dile malen, duj degei dile amattun rag udede. Pholona tor pholonan gom noi, dobona tor umukkun thik noi. Sannye guri judi amare hono jone judi hole, amattun rag udede. Amar durbolotagan olode siyan ai de. Ei Bhogoban Buddho bhikkhu songhogunore te sei hodagan hodo jene jei hoyede probarana guribette. Ecche ei probarana dinnot ekkan jagat dibe bhante, tinno bhante, serbo bhante, paccho bhante thele bhantegune tara tarai mane se hoda hobolo orari gottak. Ekko Pali hodadi hobolo oroni ai. Bile abuso ba hi hoide bhante, mor judi honokkan judi bul thele, se bulan mane more songsodon guri de. Bile bhante porisuddho agoj. He, mui bile porisuddho agong ni, oi bile bhante porisuddho agoj. Senokke dhoronor hoda batta ai de. Hono ekko manuj, iyen honodin oi no pare je hono ekko manuj te sob somoi hi hoide right point-ot thebo, iyen honodin oi no pare. Tar ekkayo je bul no thebo, sen honodin oi no pare. Hintu ami emen dhoronor manuj, ami always right te. Amare manje duj ebbe dege no didak, thik noi di, pholona ebbere thik noi di manuchor bu, e bana duj degede. O, bana mui gom be songsaranot, bekkun harap. Hintu manje more duj dege dile mottor rag udede sotto, mui hintu manje dujchoni thep, thep, thep degong ai. Hintu mo dujchoni na, mui no dem. Manje dege dile udibo rag. Orohot Sariputro bhante ekdine tar ekko sromon olode, sromonye bhante ei je iye, hoide ekka siboran seje rajar. Oni, hoi hundi? Hoi hundi? Te se siboran sor gullo degei dinedi. Siboran sor guri roi, oi na noi, aro pijor gullo dole gurinei. Bhante thik oye. Geni manje olode onekta sanye dhoronor. Geni manjore judi bul judi degei dile, duchchani judi degei dile malen, tara sini songsodon goronde. Mui jeyonge hoyekko political leader oi sanye dhoronor agon. Dei, public-e do tara do mursa goron, hi honne sinire strike goron. Nanakkan hoda batta di ai, pholonan no mani, omukkan no mani, somukkan no mani. Ede gom judi leader judi ole mane te sinittun songsodon goregoi. Ar judi gaodami leader ole sokke rag udibo. More gobotte tore ekka sim. Amiyo je enya do sadharon public do. Manjore lead guri pare henele do sibe leader te. Sadharon public ole malen olode sokke rag udi. Sadharon manuj judi ole malen sokke rag udi. Ei proborona dinno senotte olode bhantegunore bises gurinei Bhogoban Buddho hoide purisuddho din. Mane ecche dinnot bhantegune tara hi hoide tara duchchani degei didi guri gurai songsodon guribakke ai de. Senotte purisuddho din hoide. 3 majo bidiredi ono somoy emen dhoronor oi, don ole ei mono dukko lagei didi oi, nana botta hoda batta hoi hi gora hori oi. Ei sinire mane thik thak gorana. Te gai gai ikko bhante oleyo, teyo mane udistan guri pai. 15 dinotte aro, ei 15 jatte 15 din sab mui de suddo sangho guri them, udistan gore. Aro se 15 din, aro se 15 din, ei janye gurinei. Judiyo ba 3 maj borsa baj, 3 maj porisuddho guri theleyo, tar niyome hoide olode tare onyo somoyunot do te porisuddho guri thedo. Ei se porisuddho guri thebatte odistan guri guri 15 dine ek polla, 15 dine ek polla odistan guri guri jai oi. Ei proborona olode muloto se jinissan. ei probaronabottun jodi sadharon dayok oleyo ekkan sigenayo dorkar oi. Jodi hono ekko manje nijor jinghanigan porisuddho guri ragebar jodi saide oi, tahole tattun iyen dorkar oide mor hundi bul age. Manje jodi degi dile siyen te somadan gotto. Se bulon te ditiyo bola no gottogoi. Jinissan aide, ami amar mada pejagun ami je no degi do jonomot. Manje jodi degi dile sen mui accept gottong, sen mui grohon gottong. E senor muloto olode senor haronottun ei proborona dinno. Onek jone jara jara gom bujiye dayok, dhormo hobor peye dayok jara, tara bosobajor jokke nahi bhantegune odistan guribak, sedinne tarayo jadogotte odistan guri guroi niti pale palan, ja niti te palan. Te ecche dinnot tarayo sen mane bongo gorondoi. Siguneyo ai de, se dayokkuneyo ai. Mui degonge hoyekko Borua somajot degonge tara 3 majotte ei bosobaj tarai odistan goron, baredi no jan, ei goro bidire than. Sanye dhoronor dekkong tarare. Tobe ama sidu Changma, ama Changma sondorot ejo sei poribessan no lumegi. Sei poribessan no lumegi di. Taro haron age, ami asole muloto dhormoganore setto mane ekka hom hobor pei. Sujukko amattun dhormogan sunibar, madebar, ar iyen hom, no tangori. Ami dhormo boi made no tangori, dhormo hoda suni no tangori, mondirot jei no tangori. Hiya? Petto samalebatte je hamani gorana dorkar, se hamani gotte oide. Pettore palebatte hamani gotte oide, songsaran palebatte se hamani gotte oide. Badi hodai tenga togade oide. Hundi gele tenga pem, hundi gele tenga pem, bana se hamani gotte oide senottei dhormo sigibar sujug nei amattun, dhormo hoda sunibar somoy nei amattun, dhormo boi madebar somoy nei amattun. Hintu hodo somoy emen ekko somoy ejede hissu guri pei no tai. Sokkeyo mane dogdole motte thebonge. O, sokkeyo dogdole motte thebonge, to mane dhormo boi na no lagibo. Umille je ekkan hoda hoye debo, ei amar kesi acche, he, amis dan, niramis dan, amis dan. Ei je jinis padi jodokkani age, jinis padi bostu danani olode mane amis dan bujai. He. Te judi prokrito guri judi dhormo hoda, judi hono ekko dayoge ok mone hole, dan judi golle malen, sabba danang dhamma danang jinati hoide. Bostu danor moddhe tui mone hole goda pittimiyen dan gor. Hintu dhormo dananoi olode sreshto dan. Are ikkunu tui dhormo dan guribe hingiri nei, tahole tui nije judi dhormogan judi hobor no pai, tottun jen thai tui manjore se jinissan bak dibe de do. To senolai nabile dhormo boi, dhormo hoda manjore hoi di paribatte, manje sudu dhormo hoda hobatte madana noi, nije horebatte, nije achar acharon guribatte. Mottun driving license age, hobor pane tumi ene? He, mottun driving license age. Mo driving license an olode, ei hi hoide, bike-o sale parong, gari-o sale parong, ser chakka-o sale parong. Jinissan hi tomare ekkan hong de, mui ejo bike sale no janong. Gari-o sale no janong, bike-o sale no janong, hintu mottun license age. Jodi hono polla mo license an dine de, jodi honne oi bile bhante ekka hittun ekka undo ekka sala, tui hanakkon sala. Mui jodi gari jodi salang, he mo pijedi buji ekka manuchunor obosta hi obo bile mone goro? Mo hoda do bad do na. O, obosta harap no obo ye. Gari jodi sale no janile, gari salale obosta harap obo do. Onekta dhormo sombonde olode onekta janye dhoronor. Bujjo? Mui jodi nije jodi dhormo acharon jodi no gorong, dhormo jodi mui jodi hobor no pang, dhormo hobor no pele dhormo acharon gurim hingirini? Dhormogan acharon mui jodi no gorong e oi, dhormo jodi mui jodi nije jodi hobor no pang e oi, mo po sabare mui hingiri sigem? Ghor giritti dol oide muloto malikko olode honna? Nekko. Sibe olode rajabo. Ghoro rajabo olode nekko. Ta allege udibode olode ta mokko. Te sigunor ma babor allege udibekke olode po sabagun. Ghor poribar hejanya dhoronor po sabagunore sele hobor paide se. Po sabagunor tarar beboharani loi hobor paide. Omulye monot age na nei? Siloro jettibo iyet. Siloro jettibo mattora monot age? Je iye gelle roibare na hon roibare? Sigon sigon mile so dibe hodonne, "Thakur etton, thakur etton, thakur etton," gottonne amare dinedi. Ubore hoide thagurbo maribo je. Hoide se jol no gotte, thagurbo maribo de. Sei no tede, thagurbo maribo de. Mane mui hongotte mone mone, gorot tara thagur nang sunnonde, senotte thagur odon de. O, bhante nahi thagur te hobor no pelo. Ikko bo Bikramaditya rajar kahini ekkan agede, agedi class four-ot ami pojjedi. Ikko do hi se iye kahini iniyo nei. Raja boi bole bo todek diye mane lakh guri dibi. Ikko todege hotte, "Ai, ai, ai, bocche, bocche, bocche." Ekkore mane bodro nomro. Arekko todege dekke, "Doro, doro, hor, doro. Itara doro," gorotte. Ikko todege. Orthat te buji pacche de, gom poribesh judi pele malen, gom on sigun. Judi harap poribesh judi pele, harap on sigun. Jibe nahi doro doro maro maro gorer, ede gom manuj, bojong manuj hissu no sini. Tarar gorot senokke dhoronor hoda batta hobolo goron bili ene se todekkoi se hoda hor. Todekkun olode iye do, audio recorder dokke do de. Todekkune bo hoda paron na hoide. Todekkune jonomot hoda no paron. Tara bana doguri janonde. Todoge je hoda hon, sin tara dogor honde. Senotte amone jen hoi, tarayo sen honde. Tarattun nijottun monot udin no hon jonomot. Taratte jen record oye tara ei sen honde. Ei edeyo se hodagan suni suni obbej doro doro mara mara, doro doro mara mara hotte. Ede, arekko de hi, ai, ai, bocche, bocche, ere sere gome guri hotte. Tara gorot se dokke dhoronor dol poribesh agede. E mui songe se siluro se gurogunoro se dokke dhoronor poribesh sunyon na tarayo. Thagur etton, thagur etton, thagur etton gore. Jol no hotte hodi maribakke thagurune. He? Mattor ora hotte sode sode mattor abo. He? Ai je, ami jetti thagur etton, thagur etton gorotte. Haje senotte ni ma babeyo dhormogan hobor pana dorkar te se. Hittey dorkar? Mui siyonge ekkan jinis gelle bala do hoyong, monot age nani, arek pala hongor. Gelle balat mui ekkan hoda hoyonge, poribar ghor giritti dole guri judi thebatte judi ole mane nekko mokko ekka song milana dorkar oi. Po saba onore judi bojong sikke, bojong bebohar judi dibette judi mone hole mane olode nege moge hocche bajana gorot. De? Poguno mujungot ma babe judi hocche judi bajale se po sabai bap ma sogot no bajan. Ma bo judi, mane tui do to mokkore tui jol gorotte, nana obotte hoda batta hotte, osomman gorotte, marotte, pidotte. Hintu jibe deger sibe olode to pu, sibe tar ma. Teyo judi senokke dhoronor judi opobebohar judi gorede oi, sei pobor birat oporad obo. Jenor kormo bole te obisi norot jebo. Karon pittimit onyo jonore tui obohela gulle guri paribe de boti. Ma bore bap bore obohela guri patto noi. Ma bore bap bore obohela golle sibe obisi norot hamakkai ja puribogoi. Te ikkunu tui jibere mane obohela goror, nana obotte goror, mardor goror ba tocche hotto habor. Jibere osomman goror je milebore sibe totte mokke sotto ugunor to ma bap, ma do. Ei morottunoro siyan ye dhoronor. Judi to nekkore tui judi nana mane obohela goroj, to nekkore jai tai judi bebohar goroj, jai tai judi hoda batta judi hocche oi, pobo sini sigibo, gurogune sini sigonne si. Te senotte nega moge ekkena sibil guri thana dorkar oi, dhormo onudhormo doge doge thana dorkar oi. Dhormo onudhormo doge doge judi thele malen, niti bolo judi palele malen, judi gurogunore judi dol poribessan judi dibar icche oi, sokke te se gurogun gom manuj oi udon de. Ar gurogun judi hi hoide ojabin judi onno di oi, hodokkani ma baboro duj. Guro judi ojabin judi ole hiya, tui judi sige judi janile malen, hitte guro ojabin otte? Tomar ekkan upoma dong mui de. World Bhikkhu Sanghor secretary je Mizoram-o Changma une Christian odon de siyen amare duj dede. Bhante gunore. Ar tumi edo golon hi goror hoide? Christian odon de. Ar tumi hitte agode? Te amare duj dette. World Bhikkhu Sanghor secretary. Judi mane hi hoide dayokkune judi iye olegoi, Christian judi olegoi bhante guno duj, te hodo satte. Hiya tumi sige no janotte tar mane. Te judi hodatte hoda thik sanye gurinei aide, ei mattorunor judi ei satrogun judi fail golle mane satrogun judi harap ole ma bap iye mattorunore duj don de. Ikko dekkonge guroboi bile mane bojong, guroboi bile mane lega no pare, pora no pare, eire sire complain gore loi de ta madai do mattori. He. To gurobo hode ekka lega no pare. Are lega pare no pare henla je to iskulot donge. Lega patto mui goro boje tulungun. Te hodo satte. He. Maje maje mui tore beton dongotte, hitte dongotte, tui mo pobore sige de. Lega no pare de si. Lega no pare henla je tore iskulot donge mui. Senotte je beton dongotte. Lega patto mui goro boje tulungun de tare. Hoide ekkayo brain nei hor ta pubo, are mui hobor pang brain nei di mo pubottun. Hoide tui ekka gorot ekka dekbal gurinei, mui judi hoide sagari, mui judi lega pattung mui hi mane mastor giri no gollungun na. Ta sara olode ma babar ekkena adoror do, po sabagun. Onyo hono jonore no palle pogune ma bappunore hamakkai guri paron. Mane mui jeyonge, bappo judi mastor ole, poi mabo judi mastor judi ole malen, tara pogune tara iskulot jonomot lega no paron. De, dogon ole mane gorot gele hena uron udi. Iskulot gele gil jene je mare lego diyo ai, gorot gele obosta age. Hudukko hudukko dhoronor. Hitte hole, senotte do nije sige no parongor, henole do mui donga otte iskulot. Ar tor hi aro mane seni complain goron age. Te sen male no pare. Maj ne satro bojile lega no palle malen, mastor bor duj. He. Manuchchune dhormo hobor no pele, bhantegunor je dokke dhoronor duj, mastorune jodi dhormo, iye, hi hoide, ei satrone jodi lega no palle malen, mastoruno duj. Thik sanye dhoronor, po sobago jodi oja bej jodi ole malen, se ma babor ducche si. Hitte hole, ma bo bappo tare jodi dole guri jodi sige janile malen se po saba hene ojabe no obogoi. Sere sere hoi ekko po saba bises guri hugun jan hobor po. Hugun bej guri harabot jan gurogun, jigun ma babottun durot guri thei pandoi. Tumi ekkena percentage janen dole tumi percentage rate ijeb guri seyo. Jigun durot, ma babottun durot, onyo jagat agondoi. Ei senokko dhoronor pogun bej guri borbad jandoi amar. Hittei ma babor sikke dikke sara. Hub mane hoyekko je ma baba agon do po sabare dole guri sige janon. Senokke dhoronor ma baba gorot theye pogun ekkena niribili on. Durot gele sigun bejondoi. Asare sere judi ma bappune judi sige judi no janile mane do sibe hobar moton nei ar se pobo. Senolai Bhogoban Buddho tar hi hoide Mongol Sutro moddhe ekkan hoda hoide, "Bahu saccanca sippanca vinayo ca susikkhito." Je hodagan hoide, mane je hono bisoy nana babotte nana ekkan hoidene information thana dorkar te manuj judi ole male nana ekkan kosol biddagani hobor pana dorkar te, goda udichchogani pana dorkar te. Ma boi bap boi ta po sabagunore sikke dole guri manuj guri guri tulibar tattun se kosolan tha puribogoi. Goda ado bidde hoite, mane mono bidde hoite, brainor bidde hoite, jabotiyo goda bek biddegani loi sikke lune loi parodorshita lab gorana. Aro hoide, "Vinayo ca susikkhito." Binoy loi susikkito ona. Prottekti gorot ekkan ekkan niti, ekkan ekkan niyom, ekkan je thai, sei nitibo, sei niyommo loi pobo gori utto, jiboi gori utto. Judi goranot judi senokke dhoronor judi niti judi no thele, adorsho judi no thele, tahole se gurogun se birel oi jannodi. Niti adorsho sara oi jannodi sigun. Ei senolai Bhogoban Buddho hoide bises guri poribarot thanne manuchchunore de, "Bahu saccanca sippanca vinayo ca susikkhito" hoide. Orthat binoy loi susikkito ona. Nije susikkito obo, po sabanore susikkito guribo. Tui judi nije judi dhormo hobor no paj, binoy hobor no paj, dhormo hoda sunibar alsi gore, dhormo boi madebar alsi gore, mondirot jebar alsi gore, to pogunore tui dibe hingiri ni bana judi di padaj, gurogun judi bana bana judi mondirot judi di padaj, no mone no gori dhormo hoda sunibakke, ek pola di pola judi obbej judi goroj, dhormo hoda suni sunne judi obbej judi oi gurobo, dhormo hoda amol judi pudile sokke te dhormo hoda sunibo guri de. Dhormo hoda sunne yo se ekkena dharmik, dharmik dhoronor lagede de. Jarattun ontoranot dhormoganor jaga nei, e janye dhoronor manjottun dhormo hoda sunibar alsi gorede se. Jara ontoranot dhormogan jagadon, ei sigunottun te dhormo hoda sunibar, bar bar, bar bar sunibar mone hoide dhormo hoda pele, sigune hugiye mide ari peye para hori dhormo duri paron de. Ene bade, abada abada guri judi dhormo hoda judi sunile malen, manuchchunottun monodo no thaide, abada guri judi hoda judi sunile malen, hoboro no thaide, idodo no thaide. Se dhormo hodani hoboro no pande, hoi ekko dega jai do. Dhormo sobhat judi gele mane, hoi tara ham tara guri guri than dodi. Oi dhormo bhante, ei tara hoda tara hobak ki, aro amon do sindolo hojok hajak mone goronde. Hudukko dayoge ai. To sanye dhoronor dayoge, te nije dhormo hobor no pai, te ta mokkore te ingiri sason guribo, hoide okto. Mui ekkan hoda sunyonge manjottun. Milegune bole nekkore no dhorele songsarot harore no dhoranar. Pittimi gile para degon noi sokkene. Pada sagole sada thade para hoi dibe ole. Judi mane nekkore judi jinon de oi songsaran sale bekkan tara tole, mone goronde bole. Senottei morot judi ole ekkena mokkore nijo control-ot tha pore. O mane control-ot bolte egore hi hoide tara jelhanat noi. Orthat tore te sonman gotto, to sonmanan tottun rokkona bekkon gora puribo goi. Tareyo to sommanan dibi, to sommanano tui guribi. Mui ekkan jinis upolobdi gojjonge de. Ei hi hoide Facebook-ot video dalat dorongor dune ekkan jinis mui ekkan upolobdi gojjonge. Mane mui ago dok guri manjoloi nana ottede solasoli guribar lajang ebarot. Hittey ole jidu jadong sa sinon de. Jidu jedang sidu sinon de manuchchune. Ekka laj gore senolai. Jinissan ai de, ekka laj gore. Judi tui judi to mokkore tui judi sonman judi docche, to mokke tore lajebo. To mokkore tui judi lajacche oi, to mokke tore dorebo. To nekkore tui judi sonman judi goracche oi, to nekke tore sonman guribogoi. To nekkore tui judi lajacche oi, hi, to nekke tore sokkene ide, teyo mane tore sogot bajebo. Hel guribo. Iyen somajor niyom. Psychology-r niyom iben. Judi tui judi hi hoide ebare mane nitto iye goracche oi, mane betala guri judi solai bera judi goracche oi, man somman iye oi jabogoi, sogolat guli jabara guli jabogoi. Man somman ekbare puro puri saj. Tumi je ekka dole guri handa gojjo mo hodagan, nege moge sare sare bari guri solasoli goron. Sigune nitto hul palle baj mada hadi goronde si. Hada hi hoi, hona hi hoi. Tara tara mane ekbare iye hocche baja diya jadi oi sigune. Hintu jigune ekkana solasoli hom goron, ja somman te didi goron, igune ekkore dol guri than. Hocche herengal ekka hom bajan tara. Bidire bidire jagulo gorari golle guribekke. Manje dege para bera no guribak, lajebak. Jinissan ai de. To senotte prottekti gorot, poribarot sanukke dhoronor binoy, sanye dhoronor hidi ekko niti adorsho thona dorkar. Ghor giritte dole guri salebatte jodi ole malen. No dudile ekkan niyom agede, jini ba satte no pare de. Bej jodi sattele mane dubi pai diye. Ekjon loge loge bekkun dubon de. Senotte hore ekko jodi sattele sibere mana gora pore de. Ui sindi no sede, no satte de. Ikko sattete, 20 jon jodi thanne ekkan not, ikko jodi sattele se ikkore 19 jone bekkune mana guribak. Hiya, ta lole bekkune dubo puribo de. Oni? Ei, poribarot olode senokke dhoronor te si. Mulodon lagede, gode gode, gode gode, bekkune mane se nitigan, se adorsogan ragibette bekkunottun senokke dhoronor lagede. Jel dora porede. Not janye dhoronor jel dora pore, poribar bodo senokke dhoronor jel dora porede. To senotte hodo somoy olode se jinissan ekkan accept gorana dorkar oi, dhormogan ekka sunona dorkar oi, dhormo hodani sunona dorkar oi. Jahate po sobar eyo senokke dhoronor sikke dikke di pare para. Mui tomare hong de, tumi psychology di bitti dinedi, scientific theory bitti dinedi, ba ecche hidi puranik hotha bitti dinedi tomar po sobare ecche hidi je dokke dol sikke di pare ba, sittun bej dol sikke di pare ba de, dhormoganore bitti dinedi judi sikke judi dode oi. Dhormore bitti dinedi judi sikke dile malen ikko confidence ikko tebo, mo pobo bojong di jadon oi. Je sikkean dhormo dinedi je sikkean ebo, se sikkean hono ekkan sondego nedi, mane hi hoide bojongor sondego ekkai nei. Sorgor sondego, iye hi hoide nirbanor sondego, nirbanor pot ba sorgor pot oi obode, kolyanor pot oi obode. Se dhormo pottane khoti no gorebogoi. Siyen ekko confidence ekko ei jebogoi. Senotte hongotte onyo hi hoide tumi, onyo hittedi tumi bitti dinedi sikke dikke denaganottun dhormoganore bitti dinedi judi sikke dikke judi di parede oi, siyen best sikke di paribade tomar po sobagunore dorkar si. Hitte dorkar? Judi tumi judi buro buri, buro buro judi olegoi, toma pogune tomare judi sonman judi no goron, tara bari guri pap obo. Jenor phole tara norogot jebakkoi. Jigunore tumi edok guri hoj por, sigun judi muri gele judi norogot judi jan, he, ekka sin no puribo iye? Na no puribo? Na, ijok, hobal puro, gome do hoba. He? Aye na yo madon. Jinissan ai de. To senotte se iyeni ekkena patta dena dorkar oi. Jemon ekkena ei hi hoide ekto agede edayo ede mane te do se belai hoi jeyegoi dhormo hoda belai ai de. Ecche mane Buddho mukti belai. Ei je Buddho muktibo ikkunu bana mukti bade agede, ejo Buddho noi. Jotokkon song songho hedot dan guri no guribo, jotokkon song hi hoide jib no dibo, je Buddho ei murti bade thai di. Ibere hi hoide Buddho rupe jib dinedi songhottun sommoti lo guribo tare. Buddho mukti dan, danor moddhe Buddho mukti judi dan judi hono jone judi guri palle malen, jonme jonme sigune ek jonmo nole ek jonmo tarattun bodhi gyan pebar hetu dai. Bodhi gyan mane Buddhotto gyan, Buddhotto gyan ortat nirbanor gyan, jenor ortho orohot oi paribar, dugottun uddor oi paribar ekko hetu ekko jukkol guri parede si. Buddho mukti judi dan guri palle. Te senotte ei Buddho muktibot se iyenot bekkune hi hoide punyo punyo ongso loi pare age, loi paribagoi. Jemon ei je eda hotte boi se gorano hoda hotta. Muiyo olunge bujinei porma sorma manuj. Toma hi hoide hiyonganot no adibe rokto oyong. Ikkunu bosobacche sej oye de ja puribogoi mottun. Bosobacche sej oye do de ja puribogoi. Hiya? Thebar jaga nei de ye, soromonunor. Tumi hi hoi jene? Gorbo bhante ele bala hudu debak ki? Tara ikku siyot gojok guri agon, iye do bosobach bhante hona bate no paron nei. O, ikko bosobacche bangiye bhante gun gorba ebak, bhante gorba ebak, tara thebak hudu, thebar jaga nei de je tarattun. Ei rotte hongotte porma sorma manuj muiyo. Jaga helang helak lagede ebar mor. Ekkan sigon sagon jaga no adonge ar. Hi, mane mone mone guni sele hi sola soli gotte gotte homole homole 18-19 bojor gelo goi mor. Muiyo hobor no pang. Sokke hi hoide sola soli guri aro sola bera gotte gotte. Ikko sibe toyong Digili bagot. Aro iyot tara agon dijon. Ai se, be bosobacche sej olo, ajjur jugot de ja puribo de iye. Atoma de no adibong do. Jodi ubon jodi sara hodo, tumi iyot thago. Tarare sot thebar agelung. Jodi mane hi hoide sele panjore thede oi, udiyo no pare goi. Goda hi hoide moktoba berebaro dor gore. Mui mane habor sugoro mela je, mila, iye, mili de jebar lai torange. Abada jodi iye ole se, ei iye indi hene hene bichiri guri honna hobor pai tar tanno lamba guri sot dedon ego ja habor sugor mili bhante etton hodot dayok etton gom gom dayok etton jedege ge te mane more hondi bichiri bile ere sere hondi. Ei porsu na homole te poi donge sigolani se iye hi hoide rot tanye tanye agode sigun nei poi di no parong. A uguredi udi bile dorang. Se iyegun, se tinuno goda iye puge puge heyon. Dorangedi. Mane bor bor bhante ejon do hodo somoy, tara yo degon di. Te hi hoide gom gom dayok ejon, dayok ole hodukko je dhormo hobor peye dayok agon do. Tara yo mane bichiri padon, bhante gune bichiri padon. Ene ene don honna hobor pai. A undi udiyo no pare goi, poi diba loi sini. E nole se heno asole tomar nabile bana hi hoide motte noi. Tomatte dorkar te motte noi. Mui do hi ajuri jugot gele yo por sijjur oi. Hintu tomatte je dorkar te. Gorbo bhante judi ektal judi ele thebar jaga yo no tai. Bosobacchot mui senotte se hodagan ekka ekka ullekh gojjong tomare. Ei je iben dalai diye degong, bejon no lage, lakh der lakh tenga ole sara oi, lakh der lakh tenga ole mane hi hoide dalai di pari. Jinis noi. To senotte seno ekka mane hi hoide, mane arekkana, iye hi hoide gobhir guri sinde guriba. Ekka mone babe sode, mane ekko judi bhante judi ejon, hubot tebakke, tara do iyot gojok gojjon. Idut hono paribong do. Na, baba, o baba, bhante bile yo gum jo. Iyot mane pade bejei bejei. Sorol, sorol guri judi porele. Ekka dekkeyo bichire lagibo. Jinis noi. Te mane, hoi biret ba tara bak soromonunore ragelonge aido. Sat dinne soromon ole sen ekkan judo hoda. Hono sat dinne soromon noi, iyot ele dora pore dong. Sat dinne soromon ole na sen, iyot judi sthayi soromon judi ole na, tara aro poja bire thai do. Te sot iyot borbo hojano dokke guri baredi do thoi no paribong do. Borbo hoja ole tara poja bire baredi thonne bar dege batte. Ene oi ni do borbo hoja ole ni tumi iyot hono jone. Eh? Tui barang borbo hoja, oi di hotte, tui horo no pai tui. Borbo hoja ne bile, se ikko hon macchara hotte sunyonge. Iyot almari gun thonde, a bhante tui borbo hoja nei, iya hongor. A borbo hoja lede sirade bar guri guri thonde hor. Poja bire bek baredi thonde. Ete hor bange, o, sale borbo hoja oyede amar. A bidiredi room-ot jaga nei, obo tobar agede, o. Te se igun dokke do soromonune do hono tara pojani bar guri thon no patton do. A hi gottong ar. Ei senolai je asole dorkar age se. Te siniyo aro ekkana mane hi hoide jittur pare sinde gojjo. To senotte jai hok, sroddhaban sroddhaboti dak dak upasok upasika brindo. Ei hi hoide hoda batta olode ejanye dhoronor, ittun ekkana, uttun ekkana, ittun ek hoda, uttun ek hoda. To jai hok, ecche ei borsa bacchot 3 mas porjonto ami ei hi hoide jittur pare siladi ei hi hoide asoron gollong, bhabonadi asoron gollong. To senolai jara jara ei 3 mas porjonto tumi amare ei hi hoide sotur prottoy dinedi je seba pujo je gurila, tomar darai ei 3 mas ami dole gurinei binoy rokkona bekkun guri pallong, dhyan bhabona dole guri guri pallong. He, ta hi hoide dhormo dan guri pallong. To senotte iyeni gurinei guri ja kisu naki mor ontor monor moddhe, bobongo sittor moddhe punyo sonchoy gojjong. Ei punyor pholani sumutto aro ago jonmot totha ei jonmot sedokkani nahi punyo sonchoy gocchong mor ei bobongo sittor moddhe. Ecche iyot jara jara je tubo yogi, se loge jara jara nahi ei tomar ei hoide committee bidire ba ecche Demagiri sagala bidiredi jara jara nahi agon, bekkunor uddisse mor ei tubiye punyogani mui bekkunor uddisse dan gorongor. Tumi bekkune mor ei punyo pholani penei pei sugi oyo, dugottun uddor oyo, ontime jahate nirban sakkat guri paro, ei asa kamona gurinei guri mor badi hodagan ecche te iyot dujei dilung. Iye.